Panugrahan Panugrahan Betari mangkana juga kedek-kedek ikanang sisi bersama anmah wakti ripa ulun Paduka Betari yang mampu. Yon samang kande loh enak tulus sakne si Paduka Betari rikang kaule. Rumah seluruh jenazah dening pare mabang kanangan dhuwur daya rumah sesidi mandi manjing raga sariran di kaul kulun Paduka Betari
Dewa Purama Suksema ingaturakan dia tapati kalaka Panugrahan Betari. Wah, yan toning samang kande. Lah, enak pada lumbuh Panugrahan Betari mari kanang kayangan.